Yami banua niha Kristo, babondugida minggu Epifania ande, maobai ami badoizo ayaya ita Yesu Kristo, ya ahobu, ya fau kami lobalangi. Data obawa ededa bangondasi Yehova, data omusoyo ededa baba malua fasumangeta kolobalangida, tasuno ia manuna ita mokai bapuku zinuna numero feleofa ngawa sisara basidua suno Yesu tasuno Yesu. Data honogo dededa babaria bosa babahasa buah kolobalangi sumindo itafefu. No obulo ita badae badai lobalangi ama babadai nononya Yesu Kristo babadai geheha ni amoni fangorifida habadai Yehova sino momboi banua siawa abodano. He Yehova, omasido nahiau omo ando, nahia lakmiu, haleluya. Tahonogo dedoda. Helo balangi ama kemasi soba zorugo, na omba enda uga badaro malimo, vasinduhu omasi enda aga, irege efa horema ba olalewama. Amualaga kema gehau ni amunio, ena itugu aboto badedema nda uga, faudu bazomasi nda uga wa urima. Maando dae badaizo ayaya aga Yesu Kristo sauri, basi fau kheu baba mater abo gehau ni amuni ya duhu dumadao zato. Manuna ita mokai bapuku zinuna dua ngoto adola telu ayati sisara faasehi de Yesu. Fombaso taromali lobalangi, amabuula lisi fefona, ni hala moroi bazura Yeremia, faza telunga flasara ayatisara irugizi ofa, imane taromali lobalangi. Banaluo da iwa Yehova,
Balo balangi mado gizaka eli fefu odo babanuagu ira. Imane Yehova. No falu kami vai buat dede badana si mate anda. Sila ahori bambaba zi oli. Talabu babolohe baba ahono irauno gizaka eli. No yormao ia hegu Yehova. Moroi bazareu no imane. No uomasi enda uga fa omasi sila mamalo-malo. Anda bala te bula khau va e bua de degu anda. Ufuli ua azekhi nda uga. Ena te azekhi ya uga ono alave. Irauno gizaka eli. Ayau zuidania varitia anda khau. Ena faundra uga bazanari. Manuno ita misuno-suno zo aya. Yami ira talifusa, natawa elohoroda, batalimo ita, basiduhu le badededa. Nau tambaka horoda, bale fare ia, banosatu le ia, fai efa hoda horoda anda. Ihauga ita, abu wa iheta fe fuzil atule, ada damo ita fona lowalangi, si fau fangi dengi dee babang ubaka horoda subindo ita fefu. Mangando ita. He Yehova lo balangi, ama kema sila ambe fa bele basembua fa omasi. Lo omasi nda uga na teki koniha sebuah horo. Omasi dra uga na la falalini ga era abe gamuatara. Balater lala satulo ena aure ira. Berdao, manda kau faile enda uga khema, baareu onda aga babenu, babangu huku. Babologo de deu bangavalo horema ba olalewama. Ena aure da aga, bar ba omasimo. Be khema ba bele ba famati saro. Ena ele dumego da aga ba malua si sekhi somasi Bernono Yesu Karisto so aya ya aga tebe eginete mangadre badudu zamusana fonal walangi. Hakusi de deu khema ama, babe ai fa khema horema ande ma afefu ya duhu. Utayai ge golalawama si manelavuo, ava horeu si manesau. Tema fulia khegu menu orifi nda uge, la khemi kholowalangi siawa. Bapa
Fombaso taro malilo walangi amabula li siboho. Nihalo moroi basara korindo faza feledua ayatisara irugizi felezara imane taro malilo walangi. Bale o masido lemi ila batahogo yami ira talifuso babuala geheha ando. Le solifu ami melo ni habairo ami babanadu silo hede ando misawa ni donita iyo. Ando wo baka kami le i elifi Yesu si hede moroi bageheha lo walangi bate bai faso ayah ke Yesu niha na tenga moroi bageheha ni amunio. Bano fai hubuala fai bua dodo ando bahasa bua geheha. Bano fai hu halewa bahasa mosa zo aya. No fai hu ba bolo bahasa bua lo balangi sanga asoge fefu hadia ia ba dodo zino ato ando fefu. Ba ena bazato moguna ando tebe ba maele geheha ando baza musana. Bazi samosa ba tebe moroi bageheha daromali fa atua-tua. Babazi samosa ba taromali fangaboto badede moroi bageheha da ogoi. Babazi samosa babuala baba madho fukhe moroi bageheha si hasabua ando. Babazi samosa ba famazekhi sa holi-holi dodo. Babazi samosa ba fama ele. Babazi samosa bafangila amuata geheha. Babazi samosa ba oya ngavaleli. Babazi samosa ba famotokhili ando. Ba fefu hadia iya zimana. Ba oi ehe hadao si hasambua zanga asoge. Ifosasi ibee bazamusana zomasi iya. Ya hobu zamonodongo taro malilo balangi basame badodo ya duhu. Ia da tebe ginote babolohe fasembata kalau balangi tasomuzaigo bame fasembatada sifofona basimana gezime dua abo zime delu bapanua ni hakeriso sifo ibada moroi banomo tola la faema fasembata basken barcode sisoba monitor mazuila transfer barakeni BNKP Jemaah Jakarta. Basiofona uatafononongo lilo balangi me imane. Miofonai bangalui banua lo balangi ando. Abo batulo dodo ando khania. Batebe enonono dania khmi da ofefu. Gasa-gasa bame sumange fasembata kolo balangi. Manuno ita moroi babuku zinuno dua ngotu anu flasiwa ayati sara irugizi telu. Keriso Yesu vodegezi sekhi. Ku
Data fasau wasmatada ande fona lowalangi sumino ita fefu. Manuna ita moroi babuku zinu dua ngotong flasara ya zumange. Sembata maohe sumange Yehova manehe faohe sumange ni ohe maheme ya sumange fasembata manganda ita. Helo malagi ama si sobat zorgoyawa ya enda aga fenau soaya. Ane heba de ma he bisa ba masiu ba fai gua de kema ba disa minggu si lalu. No bener kita fuzoguna kema. No bokai harazaki ma soaya. Irege bazima ke ande ma ila ma oh ke sumangi fasembata ma fenau. Ma ande ke soaya tema fasembata mande. Tema no so mambotoma si tobali sumangi samuhua funau soaya. Baina ko wo gei raga tola mo guna si tore kemana. Si soguna kema basi tobali fa sumangi deme bator koyawa. Ya es mangemane soaya mo funau tema no re baba kudu. Ba de no Yesus Kristo mangandu daga ku. Ya do. Dumadao zato. Manuna ita famana dede wa manondongo tako malilo balangi buku zinuna otu alima fitu ngawa sisara basi dua wa asehi aili Yesu. Ya iroroga dadami awa gera era mi fau hahau dada anda khalawalangi sabala maroi bagera era ni hafefu bakhe keriso Yesu manganda ita mahasuga dadama bawangandra bawangalulu si fau fangandra sawagala Yehova lo walangi ma badai zo aya ya aga Yesu keriso enengaluo sino matalui bama fuli maonrasi da uga edana mabaso bama erenu daro malima faduhu dadama
fandu fanagahema sanuturu lalama daro mali ande faboy elungu ba faboy tekiko. Ada ma ande gehehani amoni sohagaini tedema zamesana. Eban wau ni hakeriso samondrongo taro malilo walangi banahia andre bahege banomora zamesana. Ena obwa dedera bavanema elif fangorifi ande ama. Simana genoni megoi. Fofa abele ba fofa tua sio tarai gehehama. Irege sidruhu walima ni faema genonime. Fefu abele gafeka fa abele zile seki sedena monrabu taro malima. Onduduga famati banuama. Mafofana bade Yesu Kristo ni Nazareta. Bahede khema ama o masiga mafodorongo lima. Bade Yesu Kristo ma ande ni andema. Ya duhu. Data baso kheda ama ina ni masio bakhazo aya ya ita Yesu Kristo. Daro malilo walangi moroi bazura zinuna telu ngafulu aene ngavua ziene irugi felezara. Sura zinuna telu ngafulu aene ngavua ziene irugi zifelezara imane taro malilo walangi. He Yehova irugi mbanua siawa wa ebua dedeu irugi lavuo wale fareida uge. Faebwa hili lo walangi andre wa atuleme bahuku ande kheu basimane na mosebua orifi niha basaliwaliwa badane ya uge Yehova. O masih sibai wa ebwa dedeu ya uge lo walangi labini ira ono niha balume gafiu andre labadu zino fahena andre banomome abuso ira fabaduga khera hoho wa omuso dede andre kheu ba kheu sasogumbu wangorifi andre bahaga andre kheme maila haga baibule wa ebwa dedeu andre bazino faila kheu ba faatuleme ba zadele tede irugi da wombaso taro malilo walangi wa wai itafefu badezo aya ita Yesu Kristo ya ahobu. Ulidane si soya ita ni ia geda ia daa afenu ngavale gamuata hore afenu ngavale zira ira ia oya mana bagine te andre amaina ni rongoda salua bahege ni ila hereda turia wa aleseki ni hagulidane si fasuya ita si manege izalua ni ila Davido bazifasuya ia melono irege iesi wa aleseki zebua hore andre fatwa lo ofeta ita ba lala gerenuada ba ngawasione irugi zifelezara andre tola tahoga tafai giotarai ngawasi sara irugi zilima wa bambereta zurazinuna telunga fuluana andre iduna Davido he ivisa lalava auri zebua hore hadia bada imane si fofona lefa ngata ufilo walangi si dua hadia ni wa oya fenu vaya oya fenu valimosa basi telu imane bada famakiko i alu-alui bagasonia sebuah hore fadu dada gua maina yaita samorongo taro malilo walangi lahadi bagotaluada gamuata sebuah hore adre hesi soba nomo bamendua manazi soba na hiya andre iza ihewa aisi manani ila Davido gamuata zebua hore sifasuya iya le atau iya khera balagay abu dania adiam bere le idole iya ba maigi sebuah hore iyo tahaga i Yehova me aboto badada Davido hewa ae so ia bagotalua zebua hore bale atau ia me hasabale sahono ia me solo walangi safenu faumasi basile farei khania da azito bali dania fondara da dania zito bali fangaroba mati bafanetena Davido balala wa aurinia ama ina andra berda moguna aboto badada da telu vausate zito bali zinune de Davido bazima adre sito bali gay erenuada si fofana bangabua si ana irugi ngabuazi walu a fa afaduhu de Davido khelo walangi
Natafaigi ibaratai gamoroy bangabuas si amaina. Adia ni waonia badao. Ifa eman sibay na si dadania Davido wa fa aboto badadania sa mesa kelowalangi. Oroma ia bazinunania andre. Iduna-duna wa omasi lowalangi. Iduna-duna heibisa wa alefaray lowalangi khania sitebay ni su'a. Bahadia ni duna-duna Davido andre basiduhunia no irasoi balala wa aurinia. Ada na umane-mane ira ama ira ina le hadai iila iduna-duna wangi fina venia niha ha fangi finia da agai ni falua Davido hadezi no irasoi hadezi no itadra fa umasi lo walangi fa ala farai lo walangi khania da ani duna-duna nia bangawazi ane irugi ngawazi walu ade aboto si bai badada Davido hawa iwa wa umasi lo walangi balala ba aurinia balala gai wa auri dozi niha sangata ufi lo walangi. Catatan da ira ama ira ina wa fa omasi ba fa ale fari lo walangi andre haba niha sangata ufi ya iya. Haba niha solo somasi ya iya. Haba niha solo somasi lo walangi. Balo walangi sa fanu fa omasi iwa badaa Davido lo walangi sila farai ada ya iya za ngorifi ya iya za doroge ya iya za maeri ya iya za nuturu lala ba ya iya gei za ngorifi fabai elungu wa auri niha samati khania. Lebih tepatnya imanena ta'ali bali Indonesia, Tuhan adalah tempat perlindungan paling aman di dunia ini. Tengah babu Anda bereda hewa aina dali wa aniha oi sada udau ita basohoka berebu ita bangawale zalua bo gulidana andre ifaro da Davido wa maga herada da wa maigi so aya ifaro da wa moguna sibai ta osambala da ta oi da wa maigi zo aya ta terata da wa omasinia taterata dava alefarainia bawa aurida. Men romana amaina no teraabe dua fake sa ene zadau-dau ita dungewe ke corona andre. So si bohozui om hadia da om Rikon atau hadia ba so nasa virus si bohou ya da ihu Omicron. So si bohou ya da lawa so virus ihu lewila hadia virus da o isa dau-dau mana ita duria bagulidana andre. Bai mane khada yaro khada tarumali lo walangi wa gofu hadia ya zalua khada awazi faluka ita hasambale vale farai lo walangi khada nata terlala si vaudu bazu masih iya na itugu aboto badadada wa masih lo walangi na itugu aboto badadada wa ale farai lo walangi khada ba itugu gi abele ita ta ila ta ada sawagele khania batasedra wa ahono dede fa oha haudede si tebai labe si gulidano andre da si fofana si dua ngawazi walu be irugi zisiwa a fa aboto badede wa omasi ba fa le farei lo walangi zamaroto de Davido ava zamati fefu baba makai amakai tasisehi khelo walangi. Ade batola iduna-duna wa omasilo walangi Davido ade. Ade batola iduna-duna wa alefarilo walangi khania Davido. Beremesoga makaitasi sehinia khelo walangi. Ade batola irasoi ba ifai haga da bangenu-ngenu dedenia bazima ade. Aboto si bai badada Davido wa na aitu ga makaitania khelo walangi basile boto ava basile eluaha wa urinia iramaina. Ya, na aitu gama kaitania khelo walangi le eluaha ba aurinia sile boto lala ba aurinia ba bekoli bagulidano andre na tamai dolaga mungkin hatta fawaral sa ezile mololohe HP da ama ina ya da hatta fawaral sa ezile mangila mamokai laptop maka amai dola HP ma amai dola laptop atau komputer na aitu jaringan internet si mana gai wa auri niha na ai tuga makaitania khelo walangi la mane-mane
le sae terkoneksi. Le terkoneksi Andre berarti putus hubungan. Dan kita tidak akan tahu apa-apa. Nah le terkoneksi sae ba aurida keluwalangi eluahania le sae nirongoda. Le sae tola tarongo duria. Le sae tola tarongo ba marodede. Ba le sae tarongo ba mangelama siotarai lo walangi. Maka hati-hati bai sampai putus koneksi dah kelobalangi. Bai sampai aetu gama kaitada kelobalangi. Nano aetu gama kaitada kelobalangi. Bahule no iduha beredededa bangabale hadiah zalua. Dan nalawa satu hede basa besi awas fisoyala kana irongo. Si mana zalua na etu koneksi dah ke Tuhan. Ada bereda moguna mangelama ita fale aetu gama kaitada kelobalangi. Ama ina o yang mana ngawala zito baliber o yang mana ngawala ni ovaka ke gafaka bawang itu jaringanda khania he balala haleweda bahege bangawala go masih ededa bagulidana andre solo he ya ita bawa elungu ded ifarau ita ma ukhe adre baba makai amakai ta kelobalangi ero na inete bawangandre ero na inete babo erenu taromalinia ba ero na inete baba malua somasia ia balala ba aurida. Ada ber mehaya ia de tenafo baba auri sila tebule. Ama ina tola mihogo mi baso ngawazi walu be ada irugi ngawazi siwa a. Ila aini bada secara metafora heiwisa wa omasi ba faale farelo walangi khania Davido. Imane dania bada bangawasi walube sok vehede bada imane labini o ira ononiha balu megafiu lumegafi amai dola wofo sedoro bada ononia moroi bagurifo sama kiko ba efada agai i auhuni ena ele okafu nononia fofo ade afi gai solume basame efa o hau si mana gina tabaso bangawazi siwa imane labadu zinofahana andre basiwa aya labadu zinofahana andre banomome na tabaso bahasa Indonesia imane mengenyangkan dirinya dengan lemak hadiah lemak ade bagian korban persembahan yang paling baik yang berkenan kepada Allah. Ni be sumange fasebata kelobalangi fordegezi seki. Eluahania wa ibeneki ngawale zo guna, ibeneki ngawale zo ambata fordegezi seki amualaga so aya bazangata ufia iya. Baitohuga bangawasi be imane hoho wa omusodede. Da azinema zamatikhania. Hoho wa omusodede andresio tarailo walangi. Da azinema zangata ufi ke Yesu Kristo. Sova omusodada si tebay labe eni hagulidane. Sova omusodada si tebay ibe o masia de gulidane. Da azinemada. Babangabwa si fulu dania imane umbu bangorifi bah haga. Lo balangi sa masa gubu bangorifi, lo balangi sa masa haga andre. Da zitobali gay fangomuso de deda va dozi sanatana khania ba lefa aive dozi sanatana khania lefa atau gofo hadia zalua gofo hadia ya niter gofo hadia zifaluha balalava auri mesozo aya samasa zo hagaini lala zamati khania hadia zo hagaini da ehe hani amoni da zo hale ba deda da yo lauda bai lauda da aza maro tada da azo masilo walangi baso tegu tada da azo goro tada lo walangi bana le mohalawa geheha ama ina fareso de deus amusana ya uga ehe hani amoni ezo hagaini tada za mati ehe hani amoni ezo hagaini tada za ngata ufi keriso ava gera era fale elungu fale tekiko balalaba auri bai ila yang enanoi go fa de ia bazisa dohu fa orenia
Basi telu nasi dede Davido bazinune andre bangawua si Felezara. Imane badao. Bai bula eva ebu adadau andre bazino faila kheu ba faatulema bazadele tede. Feau dede Davido. Ada yang ngarefili Yehova Davido bangawua si Felezara. Yang ngarefili ba omasi ba faala fara Yehova baniha zadele tede. Bana tatohu gangawa si fele dua irugi si fele delu ada ni wonia badau ena agai ni hasama zakhi sila sakhi bala tema gai bua va al sakhira moguna ta erenu ama ina tafareso ita zamesana heza soga maudu so ita ia dae hadiani hasebo hora ba masa dolo todo hani haza matara fa aurida hadia ya ita samasa mazui lo balangi bana siduhu lo balangi za matara fa aurida hadia no oroma ia balala fa aurida si roma iregetola gaimu au ita ke Yehova si mane ni falua Davido ma ni fa emania bangabua si Felezara tatu mana ya ita zamusana zitola mane ma fanofuda baba duhe taro malilo walangi andre sodo bua lala fosate zoguna ta ohe balala wa aurida si fofona hadeni faema Davido bazinunania andre tenga hafanegu baniha sebuah hore si to baligi fa mangelama khada ya ita samati ke Yesu Keriso irugi manema andre ena agaila ai kuita bagamuata zebua hora samaluanga vale gamuata sila saki basa fanu falimosa bafaya ifangelama ita taroma lilo balangi andre lemo guna afa khadada da bazebua hora na hula saki lalawa urinia hula na bagabaga bohalewania hula na lefa khafkhania hula na le abu dadania lemo guna afa khadada da badae batobali alasanda wangumae dage ulauzi mane ya ia fagelemano da ulau gamuata se buah horada sifagale mano ya i fasugi badada da valovalangi andre lovalangi satule basile farei oi ila fefu ama ina hena labini bini efona ni hagulidane balasito bini khezo aya baba gina tenia dani dozi niha la tema zule ni laura si dua faafaduhu da va omasi ba faala farai ke Yesu Keriso da eza maroto da baba aroba vanetena baba aroba ba mati khania va le fangorifi badane ba letai ba ni be bani ha baba ngorifi bairo de Yesu ada hewa ai so ita bagotalua golazita de silelinga-linga baba ambo soguna bangabale wekh bagofo hadia ya nada ne be enorodede ba moguna ta erenu siduhu ta olembai ia ba tafaduhu sitede wa solo walangi sile farikeda safenu fa omasi sile suasua Emanueli aveda lo walangi simane daneni wa onia banita ne badede Yeremia 30 sara ngawasi telu be ta endonga gelida ba bombaso Sara 2:3 no omasi anda uga fa omasi silema male-male ande wale tebule kheu wa ebua dedegu ande manganda ita ma ande si bai sohagale kheu Yehova kubalo bava aurima siduhu wa ya uga lo walangi safenu fa omasi basile farihema no matanda marasoi ba maila da balala ve kolima bagulidana bologa dedeu itaria elungun ra aga bago masia dedema itaria elungun ra aga bangavale ambisi duniawi efa khema ama bologa dedeu khema batolo ra aga i fatola simane Davido ra aga ma otahaga ra uga ma osambua dedema baba maga heredema bakheu Yesu Keriso sangorifi bahaga baba aurim tebai da aga
Baba malua taro malima ande na fa abelema samus. Ma ande va tolosa si otarai gehehani amoni. Irege fe taroma baguli dana andre. To bali fandu bazuzuhili ni vaigi ni. Ba faduhu dede ma ama ba bangabala noro dede magai le farinda uga khema. Ba de Yesu Keriso onolo walangi sauri no ma ande ni andema. Yaduhu. Saya berbulan ke Gudaro Malima, ufona habane degu meno hare Gudaro, nada samana nesa ana tenaga degu, namo gunadana Sumino ita fefu, data faugolida baba maduhu famati ni hakeriso endonga lida. Ya oma mati kalau walangi ama sila ambe fabele, sombe ibanua siawa abodano. Ya oma mati ke Yesu Keriso soaya ya ita, ono lo walangi siasa mosa. Ni tema ni nania Maria kegehan ya muniu, ono no alave ia. No managa huku ia barumbawa fendua filato, no te forefa ia, mate balako, no mo ia bambanua niato, no mauso ia maroi bangai zimate, meno erugitelu ngalu, no manahai ia, moi bazorugo, dumadao bagambelo lo walangi ama silo ambe fabelo, yotarai dal, mangabulia dania, babang hukunya sauri, abo zidomate, ya oma mati kegehani amuni, bau fati hasamboa banuani amuni, fefuni akeriso, favosa ni hani amuni, ba fange fahoro, ba fe mosomboto zimate, ba fa auresile aitu, dumadao zato. Ia da ang upakata moroi majelis. Badai Majelis BNKP Jakarta, ma'owai fefu ya ahobu. Ya so wate de ita bi amoi baba sumange kalau walangi malhuande. Terateran datalifu sema sabe namoi bagosali ande. Ave datalifu sema si so bandomo zamusana. Ni denada baba ngondasida baba noda lo walangi baji malhuande. To bali de la howu baba ngarofa matida kezo ayam. Sangai halau balo hari Minggu 23 Januari 2022. Huhu sebuah Bapak Pendeta Ya Aman STH Emin Agende Bapak Satuan Keriso ama Berlian Hia Lini Ogunae Bahasa Indonesia. Angobakata Bambanuan ya Keriso. Inete ero-ero lingkungan sifau baibadah bagosali BNKP Jemaat Jakarta. Minggu 23 Januari 2022. Lingkungan 2, lingkungan Eva, lingkungan 5. Komisi Pelayanan Anak. Lal halau sekolah minggu Fau amo ibadah virtual, te volombase yotarai 20 Desember 2021, oveta vele Januari 2022, baifuli te beregezui yotarai balu hari Minggu 23 Januari 2022.
Fatu mundono. Mubakae wanotumu nono alawe bangambate Adventinus Zandoto Fauma Cahaya Tris Setiawati Ndaha lingkungan 2 Meluo hari Sinaya Fulu Januari 2020 Arua Barumasaki Santo Yosep Jakarta. Ina Fama Ono dalam keadaan sehat. Perayaan Natal dan syukuran Tahun Baru. Mumbakae mufalua baibadah perayaan Natal bersyukuran Tahun Baru keluarga besar lingkungan Eva maeke ande baluo minggu Feleene Januari 2022 Eva te asivai ibadah minggu. Sitobali sang ayuhu ya dae Bapak Pendeta ya Aman Zega STH Emin Nahia Ruang Ibadah Gereja BNKP Jemaat Jakarta. Mutasi pendeta fungsional. Angitulah Zura Moroi BPP HMS BNKP nomor 047 garing 3 Rumawi garing 1 Rumawi 2020 Arua tertanggal 2 Januari 2022 Mumbakae wa famalua pelantikan Ibu Pendeta Weli Kristina Eli Kukule STH Bagreja BNKP Jemaat Kota Gunung Sitoli Resor 1 Tetaha Tobali Bahari Minggu 23 Januari 2020 Arua. Data ohe baba ngadre ina ele taha-taha baba maluaya iya. Sidang Majelis Resor 45 BNKP. Mumbakae mufalua walukata doto Majelis Resor 45 BNKP baluo Sabtu 20 Arua Januari 2020 Arua bezi siwa telungafulu wib sihulewongi ofeta asivai secara online atau via Zoom baruang ibadah gereja BNKP Jemaat Jakarta. Fundoroto Majelis Resort Moroi BNKP Jemaat Jakarta tekauni wefau ba persidangan Anda. Wau ba sembatada. Total penerimaan faebua 30 asiwa juta 300 fabula 8.500 fabula rupiah. Pengeluaran 40 juta 200 rupiah. Saldo 200 asiwa bulu afitu juta siwangautu a 20.000 telungautu a 50.000 rupiah. Saneretede luo wa atubu. Iotarai metanggal fulu irugi Feleene Januari 2022 faato felewituniha. Ya hobu baneretede luo wa atumu ya ifahubu ami lobalangi. Nibaso sero maeuke soba warta jemaat arif batat dau kunaan. Dege dae warta jemaat sauhageleun. Ta sifalisi khedala lahalewa bazima khandre talau manuna moroi buku zinuna numero fangauta telunga fulu asara ngawasara badua omasido. Glorifica
dada manganda ita. Ma onda sinda uga babanganda sawagele. Me aboto badada mahabuala ba omasiu zifalukaya aga. Yesu Keristo soaya basangorifi faorima. Yo tarai mege maberege fatalu fatesi asivaisi ke malalahalewe. Hafa tolosa zoaya zifalukaya aga. Adele mamale-male da aga babanganda sawagele babanuno babal maula khemia uga balala faorima. Ya embanuame boto tede ba faori. Aba gigame elara sinola fasau fenau. Tema eswaya to bali sumange sambahua sumange sauri si sekhi so adu si faudu bazu masida uga. Me fadu dede maswaya no efahobu enda aga. Bale mamale-male ba tohuga baba mahobu ya aga. Wai fai gidaga more bazala bahora bagola lewa ma fai gidaga more baba umasi baba ha dede. Pododongo ganganda mama bember dalingau bali bakos sama batolo da aga banga wale golazita dedema. Ya taro mali lo walangi sino ma fododongo bazima khade. To bali fangarova na tenam banuau. Fangarova matira bakheu. Falete bula-bula ya ugani olembaira bazi sadrohu faorira. Fahobu wong abate banuamu. Fahobu lalahalewe banuamu. Fahobu enrono bazekola. Ba pertumbuhan, ba fahobu agoi, fefu gofu hadia ya ni era dedera si faudu bazo basilo balangi, ena ebemo ele ba mofosu. Si mana tua Yesu, ena agoi otolo, rasa tuama, sino lansia, mino abu-abu ba belera na dali ba aniha, pasi mana agoi zofu kesangar-engar, esi sobana hiade. Baheso so banomora za mesana, heso banahia zo fege. Etu fatango sabele baba madahe baba ngokafu inga vale vege baboto. Odela ge hovu me bageniani badu abu badalu-dalu ni oguna eswaya. Irege ge swaya la tana la ilala rasoi hewisa ba masilo walangi ande khera. Simana ge tua Yesu, ma ade sawagele, bazana retede lua wa atubu baremigu ande. Ina gitola simane Davido ira. Ina aboto badadera daro malilo walangi andre bale mande fari khera zo aya fa umasi lo walangi le tebule khera balala ba urira baba no huga fekoli bagulidana ande simana getua Yesu da mato badangau fefu lala halewa ge baben KP Jemaat Jakarta fefu rancangan kerja sinomu falua banoloa eohe basidang majelis menevi bahegai fefu raso halewa sinomu angetu yusi baben KP Jemaat Jakarta andre fahobu fefu da eso aya irege dania lua-lua ni era-era bani falua banua me abo na eno di lomalangi to bali famo sumange famula khemiu ba to bali hobu-hobu bani hafefu so aya o heta tede bani heta tede fakhegusa ba faya osa ba be tede fangine-ngide efuna zo aya wa halewa zo aya ni halema andre halewa zo aya ni babayama andre so aya paina mo siduhu gededema baba ma lua ya ia si faudu bazo masida uga ma khade gitu Yesu mato badangau fefu gei lal halewa tanebe sinomu angetusi badefi ande dania mufalua rancangan kerja pelayanan abagi fefu ngawale kebutuhan dana padu dede mageso aya ya uga zanolo mesite bai na dali ba ani hagulidana baba babaya baba ngohalewa ge ya iya bana sodra uga sokhe owi ni baba yama padu dede matola mufalua fefu da termasuk babo asivalisi gedung penunjang pelayanan ya uga ge zanolo soaya ena obua dede ba hahau dede banuame ba ve amoi banumo simana ge tua Yesu da mato badangau roto-roto zo halewa khema ge baben KP yo tarai pusat sinodal resor jemaat persiapan abo pos pelayanan ina atua-tua ora inoni lo walangi ande ge soya ina tola ge berinovasi ira kreatif ira seiring perkembangan zaman dan kecanggihan teknologi ina tola ge soya
O fakake ira situ bali. Dela hobu baba manua mava nuriai geturia refazo aya. Si mana damato badangau. Rasondenia yaga baba mareta. Yo tarai pusat. Presiden wakil presiden awa jajaran kabinet. Si mana gei kema DKI Jakarta gubernur awa nia roto zohalewa. Ofeta kema situ badanoniha. Bazi ova kabupaten bazi sabua kota. Ina lahole halewa zo ayanda si faudu bazu masilo malangi. So angeraiga si sehi baba aurin rauno banua ni dunia ora. Fo halewa gehani amonia badedera zabusana. Iza ia mabazorugo paduhu dadema wale hadai tebule da uge zamater fa auri da soldania ada khemafif. Sebenarnya tua Yesu o yang awale no rodedema la hori ma fai haga fenau. Wa faduhu dadema be amad ra uge khema ba ono da aga ba kheu. Ila zabele sekya ila zabele moguna da mualaga khema zamusana ya aga. Bahegi dania na tua Yesu na fabali-bali da aga moro banahianre sozo lanjutkan pelayanan sozo ngabuli banahiania pamedro mana matohuge lalabe koli bagulidana ya uge botolavo ya uge botohaga sodoroga ya aga bongi bama ya eva aurima ya eva ngandrema matada saiga badaizo aya ya aga Yesu Kristo sino mamahau ya aga bama sakhe wangumao endrongalida he ama khema siso bazorugo ya te amoni edeyu ya tobali banua fefuniha ya itera zo masida uge hule bazarugo ya simanagai bagulidana masirgi ma be mama ade ba efa ma hore masimane fangefa masala bazi susala khema babai ohe da aga babanan raiga ba efa aga bazila sehi me ya uge zama tere banuau baso khefa abele abala khemi irugizila aitu ya duhu mi angahuli si fau hahau dede ya to bali ami sama duhu keriso basanau ole baba sedrata bahore basarote de baba netena fa auri sila aitu ba mitema howu si otarai lo balangi ya mu fa howu ami lo balangi ya muroroga ami ya mu fa hagam baba nya kami ya mu ebwa de dunia kami ia mu falemba heranya kami ba ia mu be eba haude de anda kami fefu io tarai dae irugi bazil aitu yaduhu ya itani hakeri sota razona ya ahobu Ya Allah. dumadau zato